Ndi matsheloni, Vho Gertrude. Ndi matsheloni avhuḓi. Vho vuwani? Nṋe ro vuwa ri vhusangea. Ndi khou humbela pfarelo hezwiḽani zwe nda ri u dzhena nda mbo ḓi bva ya ho mbo ḓi vha na load shedding zwino nda ndi khou zama u dovha nda wana dzi data ngori Wi-Fi yo vha i si khou shuma. Kha ḓe na Nṋe ndi tshiṱori. pfi Gertrude, ya tshiṱori tshanga ndi na muthu we ndi kalesa ri khou anḓana ṱhamusi ubva vho 2020 not Kha ri haningei 2020. murahu. Kha ri Haningei haningei murahu, murahu. Ya vho 2000, vho 2000 hangei ya. And then ra ri tshi ḓi fhambana ri tshi vhuyelelana, tshi fhambana ri tshi vhuyelelana, zwino ho ḓa he ra fhambana lwa tshoṱhe nga tonga ndi 2 years back. Ende ri tshi khou lwa nga zwithu zwine zwi si vhe zwone nge makhulu anga vha khou lwala tshifhinga tsha hone, and then makhulu anga ndi muthu wa ngeno ḓoroboni, vha bva Natala, and then nda vhuya Venḓa na vhathu vha ngeno Natala vha tshi khou ya Venḓa u ṱolela mukegulu. Ra ri ri tshi khou ḓi vhaṅwe vho sala hayani, nṋe ri khou ro bva ro yo renga dzi cold drink dzedzi. Ho ḓivha na muthu we a ḓi mbona vho ndi khou tshimbila na muthu, nda ndo bva na muthu wa munna ane avha ndi ri ndi khaladzi, ngori vho mme ndi vho mme vha vhidzana dzikhaladzi, na nṋe ri namba ra vhidzana dzikhaladzi, miyanga na miyawe yo miyanga na khotsi yawe vha vhidzana dzikhaladzi. And then zwi ri ho ḓivha na muthu we a ḓi mbona a foinela muthu wanga, mu ṱalutshedza uri a nṋe ndo vhuya na muthu wa ḓoroboni, zwone nga sa zwezwo a mpfoinela a sema hanouḽa, nda zama u mu ṱalutshedza uri hai, havha vhathu ndi vhathu vha hashu, what what. Havha na muṅwe musidzana we ene a to confirm a bva hune a dzula hone a ḓa ngeno, a tshi ḓa ngo a wana muḓini ho ḓala vhathu hu tshi khou nwiwa mahalwa eneya dzi cold drink, vha no khou nwa dzi cold drink thi. Mara ari a tshi ṱalutshedziwa hango kona u pfesesa. Hoyu boyfriend yavho. Ee, havha hu thoma u fhambana hanga na havha hu fhambana hanga naye, ri si tsha amba roṱhe. Ndi uri a ntsendela message muṅwe mutapatela muhulu, ndi muthu we ṱhamusi o spenda vho maybe vho 20,000 kha nṋe. Zwino and then uri nṋe ṱhamusi ndi fhambane naye zwone zwi khou ḓi konḓa nyana, ngori ya kha ndi tori ndi muthu o bvisa 20,000 a khou nthwasisa ndi tshi khou thwasa. And then and thi vha zwi vhona arali ni tshi khou thwasa ni a ṱanganyisiwa na muthu wau. Oh yeah, okay. Ra so zwi ḓivha, right. Ee, u a ṱanganyisiwa uri hoyunoni ndi ene muthu wau. Zwino hezwi ndi tshi ṱhamusi ndi tshi khou vhona vho vhu vhaṅwe nnḓa a zwi kwamani. Oh, a vha na dzi feelings na vhaṅwe vhathu, vha na dzi feelings na muthu wavho vhone. Ee, u bva murahu ubva tshe ra fhambana zwi khou konḓa uri nṋe ndi wane muthu wa munna, ndi ho ḓo swikelela ye nda vho to dzhenelela kha zwa vhafumakadzi, vha khou zwi vhona. Ee. Zwino nga murahu vho kana ndi vho mahoḽa hanefha o ḓo dovha a senda, o ḓo dovha a senda muṅwe message a ri hai, nṋe a ri ene ha nyagi u lwa nndwa ya malofha na dzi enemy dzawe. Zwino a huna vhuthada, arali hu na zwine nda khou ṱoḓa ndi nga ḓi mu foinela kana u lumelisa, ndi songo shavha ndi mu lumelise. Zwino ri a ḓi lumelisana, mara thi ḓivhi zwori u lumelisana hone hu ḓo fhelela gai, ngori khou ḓi lumelisana ha vhuya swikelela vho hune a ḓi amba vho vhuḽa vhusiwana uri hai, kha ri humele. Ee, vha khou zwi vhona zwino. Zwino muhasho zwi amba uri arali ri tshi khou mu founela musiwana, zwi amba uri manzhi ri nga si a ambeni. Zwine ra ḓo amba zwone riṋe ndi zwa uri ri na muthu hafha o ḓa u khou ri u khou humbela uri a farelwe arali hone a khakha hone, ende u khou humbela lufuno murahu arali zwi tshi nga konadzea. Ee, zwavhuḓi vhuḓi nda ndi khou nyaga u pfha uri. Ene muya wawe u khou rwelafhi, u kha ḓi nyaga uri ṱhamusi arali vha nga tou u amba u nyaga u ḓivha uri uyu muthu wa so u kha ḓi mu ṱoḓa uri hani, nṋe a thi ḓivhi. Ee, okay, ya kha ri namba ri dzhenele khalo ri sa tshinye na tshifhinga. Ene upfi Getrude nnyi vele? Nṋe ndi pfi Getrude Vele, nga vhudzulo ndi bva Ngwenani ya Mapholi. Ee, okay, u vha ḓivha nga zwezwo musi Getrude Vele. Ee. Okay, venḓa songa ri ḓo dzhena khalo hafha. Ende ene hoyo muthu u pfi Ntakadzeni Munzhedzi, u dzula Tshiṱereke. Yeah, Ntakadzeni Munzhedzi from Tshiṱereke. Nṋe zwa zwino ndi Pitori, Centurion. Okay. Number huna muthu ano khou mpfonela murahu, ri ḓi zwa uri ndi nga ḓi wana muhasho uḽa musiwana. Thi ḓivhi zwa uri ndi itisa hani, ri ṱavhanye ri ite so. Zwino vha khou ri vhuisela miḓagasi hafha vhathu, kana i ḓo ḓivha i yone na. Vhathu vha khou wisa muḓagasi mara ri ḓo zwi lugisa. Ra mu founela. Zwi khou luga. Amusho vha khou lugisa vho venḓa nga ngei hune vha vha hone. Huna muthu a khou mpfonela hafha, thi ḓivhi uri kana a nga vha a muṅwe wa musiwana uḽa ri ndi pfhe khamusi a nga vha houḽa we ra ro mpfonela. Ee, pfani ri kone u dzhena kha iḽi, vha kone u ri fha number phone, ri kone u lugisa mafhungo uri zwi tshimbile zwavhuḓi nga maanḓa hafhanoni kha Tshigubu Online Radio. Hai, ha vhathu hafha muhashi vha nengisa nga maanḓa. A thi ḓivhi uri muthu u tou vha na zwithu zwino lemela naa, zwine a tou vha na vhuṱanzi uri zwi wisa muḓagasi. Vha soko wisa vha vusa vha wisa, ndi vhone vhono ri fhisela zwithu. Ndi ḓo founela uyu muthu ndi pfhe uri mini, ri kone u dzhena kha iḽi ḽa vho Getrude. Amusho ṋamusi amusho vho Getrude vha ḓo lugeliwa hafha kha Tshigubu Online Radio. Na heinoni zwithu zwe ra vha ri khou stream hafha kha TikTok, ri ḓo ri swikelela hune ri a zwi posa hangei kha Facebook, vhathu vha kona u zwi thetshelesa zwavhuḓi, vhathu vha kona u tou i vhona live zwavhuḓi. Ni songo hangwa uri follower, vha ni khou lugisa venḓa tsonga, songo hangwa uri follower kha Facebook khezwo ri pfhe zwo ri ndi. Nda. Hello. Nda. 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 Vha ri mina mukomana. Ndi khou vhona miss call hafha, ndi nnyi? Nda. Ndi nnyi? Ndi vho maini, nda khou nyaga u amba na khosmani, ndi khou tou vhudza uri vha mabama vha khou vhona ende zwi ṱavhara. A khou pfala zwavhuḓi ni, vha ri mini? Nda khou amba uri vha tshi khou amba uri mini? Nda vha tshi khou ri mini? Ndi tshi nyanga u vhudza khosmani, ndo to ita zwa mazembe nda ita ra munamba ngori ndo rwa nga bama, ndo rwa nga bama nda nyanga u ri posa nga khosmani ngo vhona. Kha vha tou ḓa nga ngeni. Ho muthu a mushanga vha uri o rwa nga bama. Kha ri mulitshe hoyo, kha ri mulitshe. Hezwi a ri dzheneleli kha dzi bama dzavho. Yeah. Uri o rwa nga bama, so hey aizwo. Kha ri dzhenelele kha ḽo thusa Getrude uri ri ṱavhanye ri wa vha kone u awela no awela, ri kone u awela no awela, ri kone u lugisa zwithu ngo ṱavhanya. Number phone dzi ri 079 079 155 155 79 79 50 50. Ya, dzi a vhuya muhasho ndi kha khasho ri ṱangana zwino nga sa zwizwi vha khou rwa nga mabama. Ya, vha kona u vala musi vha kona u mutha kana a songo mutha ne. A thi koni u vala, ndi ḓo sokou tou fhumula. Vha songo mutha. Vha songo mutha, it's fine. Dzhene khalo uri zwi tshimbile. Vho Ntakadzeni nnyi? Munzhedzi. Yeah. Mujeni. Munzhedzi. Munzhedzi. Yes. Okay, ri ni dzhene khalo. Dzi khou tou vhuya vhathu vhashu, ndi reception, ndi studio, ndi reception, dzi vhuya nga ine nḓila. Hello. He nda, ndi matsheloni, vho vuwani vho ntakadzeni? Vho ntakadzeni? Okay. Ri ndi tshintshe ndi fone nga iṅwe, I'm sure a ri khou pfana zwavhuḓi. Ni fone nga iṅwe. Fone nga Adamu. The. He nda, vho ntakadzeni. Vho ntakadzeni. Hello. Vho vuwani? Zwavhuḓi. Na riṋe ro vuwa. Ndi kha Tshigubu Online Radio hafha thi? Ndi kha Tshigubu Online Radio hafhanoni zwino. Ndi kha tshimini? Tshigubu Online Radio. Ya. Ya, ri na muthu no pfi Gertrude Vele, vha khou mu ḓivha? Ono pfi nnyi? Gertrude Vele, vha khou mu ḓivha? Ndi a mu ḓivha. Ya, o ḓa hafha u khou ri kha rine ri swike hone ri humbele u amba na vhone. U khou sumbedzisa uri vho ḓo swike vha nga vha fhambana naye. Hu na zwo iteaho. So u khou humbela pfarelo yu muthu, and uri kha vhone u kha ḓi vha ṱoḓa murahu. Ene muṋe wa ngori u na namba wa vha ri? Ndi ri ngori u na namba founu dzanga wa ene muṋe a sa thu amba na nṋe straight. Ya, ho muthu u khou ri vhone khamusi u khou ri vha ḓo swika hone khamusi vha soko khakhisea, vha soko amba uri hai, kha ri vhuyelele kha lufuno lwa kale. Vhone a vha khou vhuya vha sumbedzisa hezwo zwithu na luthihi. Zwino ndi nga si ri ndi nga pfa ngori thi o vhaisala ḓo ndi nṋe ndi ḓo vhaisala luṅwe, mara nda pfesesa uri zwi ḓo ita hu itea lune nṋe ndo ḓo to mu farela vho to ri to zwi ḓo to hwala tshifhinga. So zwino zwi amba uri khamusi lufuno lwa kale lu vhuye lu vhe hone, vha swike hone vha nga funana, zwi nga konadzea? U ita mini? Lune khamusi vha nga swike hone vha funana sa kale, ndi amba lufuno lwa vhuyelela, zwi nga konadzea? Hai, ndi vha ndi khou humbula zwithu zwo iteaho ende zwa vha zwi khou tou kana nṋe ndi si tou mina kha dzhena. Ngauri ho muthu u khou sumbedzisa uri ha khou kona u tshila, ha khou kona u, ndi uri a hu tshena muthu ane nga kona u funa naye nga nnḓani ya vhone. Ngauri u khou ri a zwi khou luga na luthihi, zwi nga si vuwe zwo luga. Ndi nga si tou ndi nga si vha ṱalutshedze tshithu zwo bvelelaho, mara zwithu zwo bvelelaho kha nṋe ndi zwithu zwine tshiṅwe tshifhinga u tshi sedza muthu ndi nga na ḽa u vhona. Tshivhoni ndi tshi nga kona u dzula naye. O ḓi soko zama u ṱalutshedza nyana, a sumbedzisa ungari ho vha na mafhungo a misunderstanding. Hai, thi vhoni uri ho no vha na misunderstanding, ho ndo vha na, ha ndo vha na reason ya u tou ita vhutshilo hanga. Kha vha ri vha tshe muyani, ri lingedze u ṱoḓa Vele, arali tshi kha ḓi vhona, u kha ḓi vhone Gertrude afho, kha ri dzhenisule Gertrude, ambe navho. Kha request Gertrude, a thi khou kona u mu wana hafhanoni, kha swikelele hune wa dzhena, ri mu wane ngo ṱavhanya, a songo dzhia tshifhinga, ngori vha muyani. Khoyo kha swike ambe navho, vho ntakadzeni vha tshi kha ḓi vha hone, ngauri I'm sure nga vha busy. A ti humbela pfarelo, na zwone zwi nga naka nga maanḓa. Kha vhambe naye khoyo Gertrude, kha ambe navho ntakadzeni khevha. Ndi matshelo. Awuḓi. Vho vuwa. Awuḓi. Hai, na nṋe ndo vuwa. Ndo ndi tshi khou amba uri tshifhinga tshe ra fhambana ho vha na misunderstanding. Heiḽani ye na ri ni tshi khou foinela hoḓa yaṋu ye na foinela heiḽa zwe na foinela ni tshi khou semana, ende hoḓa vhathu vha ndo vhoniwa ndi khou tshimbila na vhathu vha Mazulu na muthu wa munna wa Muzulu. Vho ḓa nga tshifhinga tsha makhulu anga vha tshi kha ḓi lwala vha sathu lovha. A thi zwi humbuli nṋe ndi tshi ni founela hafho kuna muthu wa Muzulu. Okay, ndi khou amba hezwiḽa zwe na foinela ri tshi ḓo ri hu tshi ḓo fhedzisela hu tshi khou dzhenelela lavhe a khou amba uri hai vhathu ndi vhathu vha vho ḓa vhathu vha vho ḓa hashu. Ndi tshi ḓo amba uri ndi khaladzi yanga. Tshini zwe na ḓo amba zwo uri arali zwe na ḓo amba zwo amba uri nombo ni funa ri khou vhuya mafoni nga fhondela bangela ya hezwo zwo uri lini Thi ngo kona u zwi pfha zwavhuḓi. I khou ungana zwino i khou amba. Zwino vho Ntakadzi ndi vha khou ri zwi nga si tsha konadzea uri khamusi vhone vha swike hune vha pfesesa zwine wa khaladzi a khou amba zwone. Hai, ndi nga si amba lini. That's why ndo farela kha uri uri u tshila uri ndi tshi musedza thi zwino hora zwa itea. Na musi ndi khou amba naye nga founu ndi a kona u pfesesa uri ha sa ndi amba naye nga founu ari mara u tori ri nga to zwi vhona hu vha hu tshi khou vhuya zwithu tshiṅwe tshifhinga wa pfha ungari farela wa vho to vhuya zwihulu. Mara zwino ngori vha swika hone vha ya amba naye ndi amba uri arali vha tshi khou ḓi amba vhoṱhe ndi amba uri vha si tshena vho muhumbulo uri khamusi vha nga ḓi wana vha tshi khou dzula vhoṱhe futhi kana vha tshi khou funana, ndi amba uri zwi a vha zwi zwavhuḓi. Nṋe u amba naye ndi a ḓi to amba naye hu si uri ndi khou amba ndi na kana khaye. Okay, no, vho Ntakadzeni ri khou livhuwesa nga maanḓa tshifhinga tshavho hafha kha Tshigubu Online Radio. Ndaa. Ya, network i khou konḓisa fhedzi vhoi vho Ntakadzeni vhone vhanei vha ri hai zwi nga si vuwe zwo konadzea na ḽiṅwe ḓuvha ngauri arali zwi nga konadzea zwoṱhe zwa murahu zwi ḓo vha zwi tshi khou vhuya. Vha khou sumbedzisiwa vhone zwa mafhungo a misunderstanding vha si khou vhuya vha ima nazwo, vha tshi khou ima vha khou ima na zwe vhone vhane u ya nga vhone vhane vha pfha uri ndi zwone. Zwino Gertrude ro zama nga maanḓa a thi ḓivhi zwo ri zwi ḓo mara u ḓo sokou zama nga I'm sure vha kha ḓi mu funa. I'm sure Venḓa Tsonga vha kha ḓi mu funa. U tou uri maybe zwi nga ḓivha zwi kha ḓivha zwo vha vhaisa. Vha kha ḓi mu funa. Zwi kha ḓivha zwo vha vhaisa vele ngori vha khou amba uri a vha ḓivhi nori arali ndi uri tshine tsha khou vha fareledza ndi tsha uri what if zwo iteaho murahu zwa dovha zwa itea. Naho Gertrude khou amba uri ndi misunderstanding mara vhone vha khou amba uri zwo iteaho murahu what if zwa itea zwi a vhuya, zwi amba uri khavho dzi memories dzi khou vhuya. Ndi yone problem ine vha khou vha nayo mara hoyu muthu vha kha sumbedzisa vha tshi kha ḓi mu funa ngori vha kha ḓi amba vha amba naye muthu muhasha. Vha vha amba ende ṅwedzi wo fhelaho o mpfoinela mbo ḓi ri ni ḓo ḓa lini nda ni vhona, just ndi to ni vhona tshifhaṱuwo. Zwino ndi zwone ṱhamusi zwine zwe nda vha ndi tshi khou ṱoḓa uri ndi to ḓivha vhungoho uri ene u kha ḓivha ono kana haina. Okay, zwine nda nga ṱuṱuwedza havha vho Gertrude ndi kha vha swike vha ambe naye vha humbele pfarelo ngori muhashi havha muhulwane vha kha ḓi sumbedzisa vha na lufuno. Vha kha ḓi vha na lufuno nga maanḓa. Hu tou vha khaṅwe hu na iṅwe nḓila ine Gertrude anga humbela ngayo pfarelo, vha nga vha ḓo zwi pfesesa ngori havha muthu vha kha ḓi mufuna, vha kha ḓi amba naye ende u ya vha rifha tshifhinga zwi amba uri vha mufuna. Ngavhe ara vha sa mufuni vha sa nga rifhi tshifhinga na riṋe vha ḓo pfesesa uri. A thi iti zwo ṱuwa ndi khou iswa kha dzikhasho, ndi khou thetsheleswa nga vhathu. Vha ya mufuna uyu muthu, kha swike hune a lingedza u amba navho. Vha tshi kha ri ṱangane, kha ṱangane, a swike ambe navho straight. Ende a ḓi make-up, ende a ḓi make-up, a ṱoḓe muthu no ḓi make-up, a ite na mavhudzi avhuḓi, uri a vha tshame tshame. If a tshi hu tshi fhungudziwa mukhavha, a swikelele hune wa ite zwo fhungudza mukhavha, a ye a skuni a yo nakelela kha vhevho muthu a wavhuḓi. Ya khezwo vhaṅwe kha toya a vha vhone face to face. Muthu pfesesa ndi zwone, muthu pfesesa tshi khou amba na straight, vha ḓo swika ni vha pfesesana. Hapfi vele kha okay, hapfi ndi zwone, u nga si dzule u amba na ex arali u sa tsha mufuna, hezwo ndi zwone. Advice K wa musadzi musi a tshi amba navho kha vha humbele pfarelo kha zwo iteaho. Hapfi u mufuna vha kha ḓi mufuna, a huna muthu ane a nga amba na iwe a sa funi, ndi zwone. Hapfi ngoho ndi ya uri huna muthihi a sa khou ambaho ngoho ya zwa vhukuma, huna muṅwe ane ha khou ya khezwo. Ro vhala dzi comment, ndi fhedzisele nga dza u fhedzisela muhashi. Ri kone u dzhia vhathu. Hupfi vha ḓi make-up, ndo sea kha vha wane tshifhinga vha dzule fhasi, vha ambe havha vhathu, cause the guy u kha ḓi mufuna vele, ndi zwone. Zwi amba uri riṋe ri ḓo pfha nga vho Getrude tshifhinga tshi tshi ri zwi tshimbilisani. Yeah, ri khou livhuwa, ndo livhuwa nga maanḓa, ndi ḓo dovha nda vhuya futhi. Okay, nda ndi ḓo vhuya musi ndo no ya kha ndo no ṱangana naye. Okay. Okay, ri khou livhuwa nga maanḓa. Okay, a thi koni u bva, ndi khou humbula u bvisiwa, ndi tou vha ndi khou thetshelesa. Okay, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou thusa hafhanoni vhana vha miyanga khoyu ele, ndi ho thoma nga nnyi? I'm sure thoma ele. Kha vha ndi thome ndi dzhie ele. Nda vhathetshelesi vha ni khou pfa vha ri mini, vha ri kha vha humele kha ola wa bama, ri ri dzhenele fhethu hola muthu o rwa nga bama, riṋe ri ḓo ita he ndavho ele inda ri hone vhusa ngeyo ende ri hone mutishi vha ḓivha nda ndo tama ndo dzhena nga tshiḽa tshifhinga vhaḽa muhulwane vha tshe hone. Khamusi nda ndi tshi nga zama u thusa huṅwe. Ri ndi na iṅwe group ye ra creator for especially rine vhathu vha vhanna. Vhene ri vha ri khou thusana na vhathu vha vhanna vhene vha vha khou ṱangana na zwine vha munna na vha mufumakadzi vha khou ṱangana nazwo. Vha ḓivha arali vha nga ri vha na problem vha thoma vha sedza zwa murahu zwo fhiraho, i nga si fhele problem. Eish, hafho khou amba ngoho. I vha i khou vusa matsivha haaḽa e vha ṱangana nao. Vha khou pfesesa. So huna zwithu zwine like arali kha zwithu zwa dzi relationship kha tshifhinga tsha zwino vhasadzi vha phanḓa nga maanḓa kha riṋe vhanna. For example, vha to kwamanya na musadzi a ri police station vha khou ṱuwa vhona. Vha khou pfesesa. So vhasadzi vha dovha vha sala vha khou ḓisola nga murahu, zwi nga si dzhie na 3 hours after vha tshi to fariwa u mbo ḓi thoma u ḓisola ḽa muthu. So zwine nda nga zwi ita khamusi u vha thusa vha mufumakadzi ene vho muhulwane, nda ndi tshi nga to invite havhaḽa vha muhulwane kha group, then ra amba navho kha group. Na vhathu vhane ra vha navho vhene vha vhori vha khou bva kha mbingano dzine dza vhori dza dzi khou konḓa nga maanḓa, vhaṅwe vha bva dzi police station, then vha tshi swika ri vha itisa dzi therapy na mini mini, ḓisunyana zwo ḓalaho like hezwi zwa non violence communication, vha khou zwi vhona. Zwi amba uri ele vhone a ri ite so, ri ḓo wana tshifhinga ra amba ngezwo zwithu. Kana vho ele vha swikelele hune vha followa hoyu upfi nnyi, hoyu mufumakadzi no pfi.